අම්මට සිරි මට හිතා ගන්න බෑ බං ඒ ගහපු විදිය වට්ටක් බෑ කන ළඟ ඇහුනේ බං උප්පේ කර පාරක්. ඒ ඌනේ බං. මාර ඩයලොග් බං. දැන් ඔතන මචං සිද්ධිය වෙන්නේ. අර මේ ස්කෝඩ් එක අතට ගෙන්න ගන්න බං. No pack. Every night, that's where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Steady smoking at it, then I make a dope track. Ain't no, ain't no, ඒ මොන හෙඩ් බං මේ බලන් I tell my, I tell my මැරෙන්න right, right. උනේ බං. Steady smoking, then I make no, no, ain't no, ඔතන දෙන්නෙක් ඉන්නේ බං. I tell my, I tell my, right, right, right. Steady, steady spin, I'm ඒ එතන දෙන්නෙක් නොක් බං දෙන්නම නොක් ඕයි. හීල් කරා බං. අයියෝ බං ටක් ගාලා මැරෙන්නේ. හැරුණා. මේ එතන නම් මේ පැනල් කාරෙක්ද මන් තව. But I gotta come up. I be hustling. ඉන්න වන් ටක් ගන්න නෑ කියා. Stacking money bigger up. They get it all, never slip through my.